Oke guys, sekarang ini kita berada di jalan baru yang menghubungkan Suk dengan Tongod. Nah, Jadi kita hari ini mau resmi dulu. Kami orang baru di sini lah. Kami orang baru di sini, baru mau tahu macam mana nih jalan di sini. Jom kita jelajah dia. Mantap. Ini kalau dari Sinua, ini simpang Sinaron. Jangan silap takut kamu termasuk di jalan tikus. Di Terusmadi ada jalan satu, tapi dia belum kena semen. 1 jam lebih juga gravel. Tapi ini jalan baru. Nampak tuh gunung tuh sudah kena bobol. Diharap tembus lah. Harap tembus di Tongod. Kita meresmikan lah ini jalan di sini nih. Wow. Harus siapa tanya kepada pemimpin di sini. Siapa YB di sini ya? Saya tahu lah. Saya pun tidak berapa pasti. Nanti saya tanya tuh penduduk di sini. Siapa dia orang punya YB ini? Siapa sudah di jalan sini? Jom kita ke sana. Mantap. Harap-harap si YB ada lah. Inilah ini keadaan di sini. Ini untung betul ini orang kampung sini. Kalau mau pergi Tongod pun sekajap, pergi ke Ningau pun sekajap. Oh, tidak sudah pusing raun sabak. Wih, cantik kok jalan dia. Ya. Mungkin ini banyak permintaan daripada Kandingau pergi Tongod lah. Ya. Mungkin banyak orang terkawin nih. Siapa-siapa yang mau pergi Tongod, siapa-siapa yang dari Tongod pergi ke Ningau, pergi Suk, boleh tembus sudah. Boleh tembus sudah. Dari Kandingau Tongod, jalan dia pun macam 100% siap sudah nih. Macam kan? Tinggallah macam mana nanti. Boleh bawa apa itu? Boleh bawa family balik kalau tinggal di Kandingau. Pas itu mentua di Tongod, boleh bawa family secara yang dekat sudah. Selalu pusing Ranau kan? Ya, selalu pusing pergi Telupit, pergi Ranau, pergi Tambunan, baru pergi ke Ningau. Nah, sekarang kalau dari Tongod terus Suk ke Ningau. Walah, direct terus. Jadi mungkin selepas ini akan ramai lagi orang Kandingau berkawin dengan orang Tongod. Lebih kurang lagi ramai lagi. Bukti dia sekarang Siti, dia dari Tenom. Apa itu terkenal sama Tongod gara-gara nak kau tengok di atas. Wih gila, cantik kok. Tengok. Jadi saya rasa selepas ini, oleh karena jalan raya sudah siap, mungkin tempat sini akan bertambah rancak lah. Ya. Dia punya pembangunan. Dari Suk pergi di Tongod 1 jam saja. Suk pergi Tongod ya, 1 jam. Ini GPS dia dia kasih tahu 1 jam. 1 jam 20 menit. Walai. Wow. Macam ni mendawang oh. Ya, tak. Wow. Saya dengar tuh. Wow. Ini kali habislah semendak di Tongod. Tanak wago Kandingau pergi Serang. Habislah ini kali. Mengeratkan hubungan. Kalau motosikal ini mau hati-hati nih, mau ambil lap nih. Ini yang saya heran guys. Ini jalan dia macam boleh kasih lurus, tapi
bengkok. Ya. Itu mengurangkan pos. Pos itu adalah tekanan yang mengejut. Oh, untuk mengurangkan tekanan yang mengejut. Ya. Jadi dia kasih kono sedikit. Sedikit. Apalagi yang ada moto, dia orang suka itu layan seleko. Oh. Mantap oh. Bukan panburnya berarti kan? Bukan panbur ini. Bukan. Jalan menghubungkan antara daerah saja. Antara daerah. Iya. Daripada Tongot ke Suk kok Tongot. Sebab sebelum ini kalau Suk dari Suk ke Ningau, Tambunan, Renau, Telupit baru Tongot. Sekarang Tongot terus Suk. Inisiatif kerajaan RMK ke 80. Terima kasih Anwar Ibrahim. Musim pemerintahan dia kan ya? Kah apa ini? Kah sebelum ini? Tidak tahu ini. Dia pun tidak tahu. Guys, jangan kamu marah guys. Kami hanya bergurau senda. Sebab kami pun baru first time nih lalu sini. Jadi keadaan sebenar kami tidak tahu. Jadi untuk hari ini kami ambil vlog untuk kasih tengok orang Gandingau bahwa Buli Sarang sudah tuh semendak di Tongot. Kalau Buli Sarang sudah ada jalan cantik sudah. Tapi jangan laju lah. Tahu-tahu habis sini jalan dia macam banyak yang curam nih. Curam. Tapi jalan dia cantik lah, tapi curam-curam. Ini Sinalau kayak dia. Gua pikir Sinalau. Kamu tuh Sinalau sini tahu? Kan? Iya. Tapi di tengah sawit ini teman ini. Takut orang banyak nyamuk. Banyak lengau lagi tuh kalau tuh baca. Oke. Ya, ano pa ini Charun nih? Mau runtuh nih Charun nih. Aduh. Kelebihan kalau meruntuh itu kontraktor tidak putus-putus kerja bah, teman-teman. Sinalau tahu sini ngam. Jadi dari tamu bahagia aku, dia bilang tuh kontraktor. Kalau hari-hari runtuh pun tidak masalah. Duit masuk. Macam banyak yang buat lot sini. Ini pun lot. Nah, Sana pun lot. Itu yang merancangkan jalan sini tuh, teman-teman. Oh, sana kayak boy. Cantik kok pemandangan dia. Jam di Kundasang oh. Wih. Betul-betul macam di Kundasang. Nah, ini lagi nih. Apa ini runtuh? Tanda tembus. Nah, ini tanda tembus. Ini tanda runtuh sedikit lah. Bahagiamu dari aku udah bilang tuh kontraktor. Bukan. Dari tamu bahagiaku. Ini sana mau udah balik lah. Mau tenda balik. Terlampau suram oh. Mungkin perlu piling lagi dalam tuh. Ya. Ini baru kajian bah ini jalan. Selalunya kalau jalan sudah siap, orang akan kasih maintenance 2 tahun. Ya. Maintenance 2 tahun untuk apa itu? Mengenal pasti masalah sebenar. Sebelum. Apalagi kalau time kau bikin tidak hujan seberapa. Macam mana? Apa sana tuh? Macam ada cafe di sana. Wih. Kau tahu sana? Rancang sini nanti nih. Lawa nih jalan raya sini. Wih. Mantap oh. Wih, pemandangan sini sepanjang jalan gunung-gunung, bukit-bukit. Lebih kurang itu jalan Ranau Kota Mordo. Ya. Dia punya pemandangan lah. Ini marak-marak kan? Marak-parak, macam tuh jalan marak-parak. Macam view marak-parak. Ya, tengok. Rupa-rupanya
kedua tiada jalan. Jadi penting ini jalan raya nih guys, untuk menghubungkan tiap daerah. Kalau tiada ini jalan raya dulu mungkin orang susah mau buat rumah sini kan? Ya, macam mana? Tiang elektrik pun tiada. Macam mana mau maju? Begitu. Oke. Tapi oke lah, pelan-pelan bah. Biar negara lambat maju, yang penting kemajuan dia itu kekal. Kekal. Itu yang tahan itu. Lawau sini tengok depan ni. Ini bukan Mendawang guys. Ini bukan Mendawang. Ini bukan Mendawang. Ini dari Suk ke Tongod ini. Suk ke Tongod. Jadi kami kasih blog ni jalan raya. Mungkin lepas ini buat timbun ini itu geng-geng moto. Sebab dia punya seleko. Dia bilang lebih. Tapi sini macam hutan simpan. Hutan simpan ini. Sini nampak keadaan. Inilah yang membekalkan oksigen seluruh Sabah. Oh, tengok sana. Jadi nampak lah. Habis ni kayu-kayu dia original bah. Nampak sini macam banyak payau. Payau. Jadi nampak sini banyak payau. Banyak payau. Mungkin kalau sudah siap ini mungkin banyak itu orang pemangsa kayu garu banyak yang singgah-singgah ini. Bukan kayu garu saja saya nampak nih. Kayu bulian pun ada juga yang jadi mangsanya. Mungkin lah, tapi saya rasa garu lah yang paling puas hati kalau sini. Kalau bulian kawangkat berat. Ya, kalau garu ringan tapi kaya. Ringan tapi kaya. Sebab dia buka kecil tu kayu sampai macam jari lagi tu logo dia. Saya rasa banyak nih Dadang dapat di sini waktu buka. Ya, Dadang itu dia punya orang-orang itu memang kalau situ-situ dia ada kerja lain itu. Langsung tidak ramah dijumpa di sini. Artinya tidak ada kependudukan manusia sebelum ini. Ataupun saya nampak ladang orang pun tiada. Saya nampak memang ada sudah. Memang ada juga ini, tapi yang apa saja? Apa itu? Yang kecil-kecilan. Kecil-kecilan. Tapi saya rasa hutan simpan ini. Semen sudah lah. Jadi tidak berapa runtuh sudah semen. Saya nampak macam selalu runtuh sudah. Ini yang mesti wajib di semen. Macam ada kebun di orang sana. Ini kereta rusak nih. Nggak tahu ini. Dia tengok tuh kerusakan dia. Runtuh. Kalau orang yang cari yang pakar sudah cari itu pokok garu kan, Matik. Cara dia dari jauh saja dia tengok. Dia dari jauh dia tengok itu bentuk itu kayu. Dia nampak itu ujung tuh pokok pun dia tahu sudah yang itu kayu garu macam mana. Yang pemangsa lah kalau begitu. Itu memang pemangsa, memang pakar tuh. Pakar. Dia berdiri di tempat yang tinggi. Jadi itu setiap itu kepala
ujung-ujung itu kayu. Dia boleh tahu. Oh, maksudnya di sini bila pemangsa Garo nih dia punya mata macam itu burung elang. Burung elang. Ayah. Di sini tiada internet tahu. Semua tiada internet. Tinggi juga dia potong. Alah, paksa semen lagi nih nah. Itu tinggi dia potong. Tapi paling cantik itu jalan raya yang style Cina, Pak. Oh, dia pasang piling kan? Pasang piling. Macam flyover apa itu? Macam flyover punya jalan raya tuh. Dulu saya ada pernah nampak itu tapi di Semenanjung. Mau pergi di Perak. Ya. Itu dia punya kos agak tinggi lah. Agak tinggi ya. Sebab semua pasang piling. Dia tidak mau rosokkan tanah itu. Terus dia bor untuk tapak dia dan pasang flyover. Lubur raya apa nama itu? Tapi lagi jimat sebenarnya begitu. Sebab kalau buat jalan raya tidak payah pusing-pusing lagi. Ya. Tidak payah, tiada seleko lagi bikin. Bersih yang mahal tuh. Itu yang cost dia sama untuk konkret itu. Kita pun apa dia tulis tadi tuh? Pasang piling habis itu koy, saya nampak sini yang paling bahaya nih. Tapi oke lah, dia ada batu besar di atas. Tapi kalau dia cepat-cepat tanam tuh rumput tuh. Kalau dia runtuh karena hujan, sebelum itu rumput dia menjadi banyak kerja nih. Nih bekas karena apa? Dia runtuh kan? Nih. Kedua itu kalau itu jalan yang guna apa tuh? Yang macam flyover tuh. Kedua itu binatang pun tidak terganggu betul. Iya. Setelah sudah siap kerja, jadi melintas tuh binatang dia limpas di bawah tuh jembatan saja. Apa itu flyover? Maksudnya di sini dia tidak mengancam kepada binatang liar. Tidak kasih rusak itu dia punya apa? Dia punya apa itu? Overginan tuh hutan. Jadi dia tidak mengganggu perjalanan binatang. Banyak babi hutan ini. Banyak babi hutan ini. Wih, gila. Kamu nampak macam tidak tinggi nih, derang putung guys. Tinggi nih guys kalau depan mata. Perbandingan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tingkat tuh. Ini 5 tingkat. Memang virgin ini hutan loh, Merik. Memang virgin loh. Belum pernah di Toroka. Tapi ada saya nampak macam kalapak itu. Iya, itu dulu punya penempatan. Penempatan ada kelapa semua. Macam kampung dulu mama saya di Mandawang, guys. Sekarang sudah jadi begini tuh hutan dia. Macam yang baru dunia ini diciptakan. Sana atas guys.
Nasib baik lighting tidak. Nah, sana atas. Tapi sini ada lain kah? Di sini tiada. Guys, sekarang pengumuman. Kalau lalu sini pastikan kamu 2 orang. Pastikan 2 kereta. Pastikan 2 kereta. Disebabkan tiada lain. Jadi kalau Anda merasakan kereta di sini, memang Anda tidak akan mendapat bantuan yang segera. Sebab itu kami punya kawan-kawan di belakang juga sana. Ada satu, ada juga yang backup. Tapi kalau bersama Sumandak, alhamdulillah dia rusak. Dia mau lagi rusak. Dalam hati dia, ya pernah rusak lah. Terutamanya Siti. Tengok guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tingkat guys. Macam tidak tinggi, tapi kalau depan-depan guys, saya rasa ini jalan dia macam itu pembikinan di Ulu Sugut tuh. Ya, Ulu Sugut. Tapi saya rasa di sini lagi cantik lah sebab hutan dia masih virgin lah. Polos itu otomatis, bukan kelapa itu. Oh, polos. Bukan. Oh ya kan bukan kelapa pula. Polos. Dia bilang Susanem, terima kasih kepada Kerajaan Perwira. Perwira. Itu nama kontraktor itu kan? Itu gitu. Terima kasih kepada Kerajaan Perwira. No, ada kabun dia guys. Ada juga kabun lah, tapi masih hutan lah. Mungkin jarang dia di sini. Sebab sekarang orang tidak akan hidup kalau dia ada lain. Macam kecuali beli Starlink. Tapi ada mula-mula sudahlah. Tuh apa? Tapi mula-mula sudah ada penempatan lah itu sawit. Saya rasa ini dari Tongod. Dari Tongod dah. Tongod punya. Sebab 1 jam lagi kita sampai di Tongod. Oke. Tidak tahu masuk daerah Tongod ke apa ini guys. Sebab tiada lain. Tiada lain. Jadi kepada yang apa itu ada geng-geng motorbike. Punya jauh lagi. Ada Padang Ragut sana. Ada Padang Ragut lagi. Tidak lama lagi ada sudah jalan baru untuk kamu round Sabah. Oke? Tapi jangan dulu sekarang sebab pembikinan dia masih banyak itu itu belum bersih betul, masih banyak tuh tanah. Jadi dia punya risiko agak tinggi sedikit lah kalau main motor. Oke? Ini saya rasa ini jalan ini kita keluar di Pinanga. Keluar Pinanga. Oke. Pinanga. Ini antara sebab Pan Borneo mungkin lah kan. Mungkin antara sebab di Sabah Pan Borneo dia lambat sedikit. Ya. Sebab banyak jalan yang perlu dibangun. Ya. Banyak jalan yang perlu dibangun. Jadi dia punya budget itu agak susah sedikit lah. Kedua, dia punya pusat pembikinan itu banyak gunung. Dan di Sabah ini adalah kawasan pergunungan. Sabah kawasan pergunungan lah. Memang cantik, memerlukan cerun yang banyak untuk dibuat. Jadi budget dia agak tinggi. Saya rasa di sini sudah ada. Saya lupa tinggal tuh. Saya lupa tinggal tuh.
siap. Ya. Yang ada padang rabu tuh sana. Kalau banyak sudah kelapa sawit itu mau masuk kawasan mana sudah? Saya rasa ini sawit di sini YB punya pemilik. Pemilik dia YB. Company besar ini sudah. Company besar. Ya, macam Sim Darby gitu. Sim Darby. Banyak sudah saya jumpa YB kurang berduit dirang untuk buka. Tapi kalau untuk Sim Darby ini mungkin banyak. Tapi saya nampak ini orang punya longkang kan, macam selamat tuh longkang dia. Tidak berapa tinggi kan? Tidak seberapa tinggi, tidak seberapa tajam. Iya. Dia punya longkang. Ini saya puji lah kontraktor yang buat longkangnya. Ya, dia tidak tajam mbak tuh longkangnya. Kalau tiba-tiba terbabas kereta sana pun macam beli keluar lagi. Iya. Mengaspal di sini ini dia sudah kan memampatkan. Baru mau kasih mampat nih batu-batu. Saya rasa ini jalan belum sepenuhnya berturap lah. Belum sepenuhnya berturap. Dia marah sudah karena masih ada kurap-kurap lah. Berturap. Macam masih ada gerabel ataupun apa nih. Tapi kalau dorang sudah mau kasih mampat begini nih, sudah lama sudah nih. Dorang kasih siram sudah air. Masuk betul-betul. Saya rasa ini jalan raya tematik. Mau 1 bilion lebih habis. Ya, saya rasa begitu juga 1 bilion. Sebab ini barang melibatkan klaim tanaman orang, sawit sama ini curun lah. Tapi ini kontrak tuh balik modal sudah main pasal apa? Pasal dia sudah ambil tuh kayu yang dia lalu. Memang begitulah teknik orang itu untuk kapo, sebab sebelum itu klaim masuk mau gaji itu pekerja dia kan, terpaksa orang ngambil tuh kayu-kayu lah. Mana yang ngam karena di jalan raya kan? Ya. Itu oke lah, sebab mangam di jalan raya. Jangan sengaja yang tarik dari hutan. Nah, itu lain cerita lah. Lagi curam, lagi bagus. Tahu kenapa? Lagi lebar kau kasih luas, lagi banyak pokok. Ya, tapi kenapa banyak gondolnya? Ada tiris betul. Macam ada tiris kan? Ada penanaman tuh. Penanaman yang belum kena tanam. Tapi tidak tahu lah, mungkin ada kena tanam ini, tapi tidak nampak. Mau kena tiris. Ya. Anak sawit itu, mati ya nampak lah. Anak sawit. Baru dorang kasih sikit-sikit, woi. Tapi oke bah, jalan dia kalau belum seberapa siap, tapi dia punya jalan mampat sudah, jadi kau boleh laju. Jadi sekarang guys, kami berada
tepat di tengah-tengah Sabah. Tepat, betul-betul tepat di tengah Sabah sekarang nih. Jadi kalau mau pergi pasar, jangan cari ikan laut, memang mahal. Sehingga tuh pasar tadi pun tuh ikan dia macam harga sultan. Nah. Oke, langsung betul-betul belum siap lagi. Paling dorang suka ini guys, dorang tuh jumpa nih batu. Tahu ada emas, tapi bahaya sedikit lah. Takut kalau kau lambat sini, takut tuh batu berguling. Macam orang antar pergi keluar ini, ayu keras, batu keras lagi nih. Ya. Kan? Ada air pula. Tapi ini batu dia macam tidak seberapa keras. Keras juga lah nggak yang belum kokoh tuh. Kalau tuh jumpa emas ini nih, Untung mah. Ya rasa orang diam-diam saja tuh kalau jumpa emas. untuk mula-mula diam-diam saja. Nah, tunggu ada yang kasih ribut, baru kami jumpai ini dia. Makan abuk tau kawan kita. Wah ya, bikin takut nih. Satu lagi kelebihan pula nih longkang ini itu mati. Tidak perlu letak papan. Iya. Longkang ini nih. Jimat. Kerja dia pun cepat. Saya tinggal ada orang bikin. Sebab kalau yang di kampung ngam nih ini jalan-jalan begini. Tapi kalau di bandar tidak ngam nih dapat. Ya. Nanti melimpah itu air, mandi banjir kalau di jalan raya. Ada apa ya papan? Laju kerja. Ambil tuh batu oh. Kelebihan kalau terjumpa yang batu, dorang tidak susah cari batu untuk kasih apa, untuk tidak susah cari batu lah. Kelebihan kalau banyak jalan dia banyak batu, tidak susah cari batu. Ya. Kelemahan dia banyak mesin kau rusak. Aras batu tuh. Lah mana kita mana sudah sini tuh. Apuk lagi di belakang loh. Abuk tau guys. Ini
company aja itu. Tapi saya rasa kalau kamu ikut nih jalan, saya rasa tidak terlampau teruk nih. Oke juga nih jalan ya. Sudah mampat betul-betul benar. Sudah oke, mampat badan. Tidak macam yang kita pergi di Ulu Sugut yang mula-mula tuh. Tapi saya rasa itu company di sana pun ini juga. Saya nampak dia punya lori. Macam kan? Ya. Jam Jaya apa itu? Kerajaan Perwira. Kerajaan Perwira. Si Tomatik ketawa. Si Iti di belakang kereta makan nabuk bukan? Masih hidup kasih itu ah. Gak usah ngaji itu kan, dia bilang situ tukang bom sudah. Nanti dia. Allah. Nah. Lah. Tunggu ba Tomatik punya jalan. Allah. Boleh jalan. Ada amas nih, ada amas. Allah. Nah. Oh, orang jumpa di batu sini. Betul dia orang Koreko. Orang ngambil tuh amas tuh. Ini orang punya kuari. Itulah saya bilang Tomatik. Kalau jumpa batu, kenapa ada orang punya rambut tuh di sini kuning. Dua-dua. Di sini banyak pasukan orang putih. Rambutnya kuning. Ini rambutnya kuning di sini. Brazil ini Tomatik. Brazil lah. Rambut Eichel. Kelebihan kalau terjumpa batu, jimat. Dua batu dia punya penghancur. Tapi yang jembatan ini macam lama sudah kan? Mungkin jembatan orang kampung punya jalan ini. kampung dulu kan? Oh, jalan kampung dulu. Jadi dia orang kasih upgrade. Ini mungkin kawasan Tongot sudah ini. Ya. Itu GPS pun mati. Makanya betul di sini. Ada lain. Ada lain. Mati sudah di GPS. Jadi ini pun mau komplain ini. Batu ini, untung derang ini. Nah, semua batu kiri kanan. Ya. Orang buka-buka di sini. Penghancur dia. Bom kan? Bukan. Guna hidrolik. Mana boleh guna bom sini ya? Ini apa nih? Awas pandu perlahan. Ada burung walet di atas. Burung walet dia. Nah, perumahan
Perumahan ba itu? Itu. Oh, ada kampung kan? Itu. Oh, tuh, banyak kampung. Oh ya, di sana. Tapi tidak seberapa nampaklah jauh. Ada pokok pisang gitu. Oh, baru tembus di sini. Ini Nah, kampung orang sudah? kampung orang. Iya. Nah, kawasan Tongod. Wis cas kah? iPhone ini guys. Woi, masuk kawasan kampung Jalan Penangga. Pinanga. Pinangga. Pinanga tuh yang masuk pergi jalan besar Telupit tuh. Apa? Tongod tuh. Tongod. Ya, Telupit Tongod. Ya. Jalan Pinanga. Tembus di Pinangga. Guys, ada jual suntil kak di Tongod. 1 kali menyuntil lagi nih. Ya sudah nyawa. Oke guys. Alah. Ada lain sudah kah? Nah, ada lain sudah. Rio Ting. Saya nampak jalan darang macam baru kan aspal ini, macam baru lagi ataupun kurang orang stay sini. Nah. Tengok dia punya pokok-pokok. Dia angkat apa ini guys? Kelapa sawit. Kelapa sawit. Bahaya ini. Apa ini? Ini yang darang tanam anti runtuh ini kan? Itu rumput kan ini? Penutup bumi. Penutup bumi ini macam ngam betul itu ular sawah tinggal. Tapi cantik kok kalau itu saja semana kan, penutup bumi itu pokok-pokok pun menjadi gulap gulita. Itu nama dia kebulungkutan. Nabulungkut. Tiba-tiba dia bilang jalan mati, dia bilang mati mau balik. Jangan oh. Jangan saja dia bilang jalan mati oh. Oh, udah banyak sudah kampung sini ya. Kawasan Teluk Tongod sudah ini. Ya, saya nampak ini keadaan Gunung Ganang pun macam Di Tongod sudah kan? ya. Dia punya gunung macam apa itu? Bertumpuk-tumpuk tinggi. Memang gunung di Tongod cantik-cantik kok. Bertumpuk-tumpuk tinggi. Bukan gunung, bukit. Guys.
bukit sini. Wih, jumpa orang kampung guys. Mantap guys. Di mana-mana pun ada tagutu ya. Tuh. Itu bukit sana guys. Bukan pisang itu guys. Tagutoy. Alah, tidak nampak aneh nah. Nih, Nah, itu bukit tuh bukan pisang tuh guys. tagutoy. Tagutu ya. Oh, dorang penanaman gata. Woi. Saya rasa ini gata dia baru 1 tahun. Lebih kurang lah, kita sampai lah berapa bulan. Lo pelihara babi sini tematik Maju. banyak tuh gitu ya. Beli mesin sih. Nah, beli mesin penghancur. Tadi Baru- jalan besar sudah nih Pinang nggak? Jalan besar Pinang apa? Udah parap lah. Sampai sudah. Udah parap. Oh, belum lagi. Ini boleh deh. Jalan kabun. Ini yang kita coba macam naik boat. Ya. Orang-orang bikin rumah di tepi jalan lah sini. Masih kita rumah di sini. Mungkin Ataupun- disebabkan Masa dorang bikinin di ini jalan, dorang tidak kasihkan atau perkampungan di tepi-tepi saja. Nah, jadi macam tiada orang. ya nampak macam kurang orang. Ataupun belum lagi kita sampai dia punya perumahan. Ini kayak deh. Nasib baik ada GPS. Nah, tuh perumahan orang. Ada masjid. Oh, di sini ada perumahan. Kampung Maliau. Oh, Kampung Maliau. Kampung Maliau, jadi. Oh, Woi, selamat akhirnya sampai di Kampung Maliau. Woi, nah tuh perumahan dah. Sana bawa. Ada. Iya. Lah, tidak nampak. oh Maliau. Maliau. Hai Maliau, akhirnya saya terjumpa kamu. Ini Padang orang ini lawak. Wih. Padang dia nih. Ada orang main pulau. Gila lah. Woi. Di sini baru banyak orang. Di sini pula kamu tinggal lah. Tapi dia punya perkampungan kan cantik kok. Di bawah bukit tuh, di bawah bukit. Maliau kan? Orang-orang Maliau. Hah? Ini lawa dia punya Padang nih. Jadi tahu lah kalau. Tapi macam boleh lah. Boleh tahan. Padang dia. Tapi perkampungan begini yang cantik kok tematik. Macam mana? Yang di bawah bukit. Bukit kan? Dia Nampak keindahannya, Pak. nampak indah dia. Dengan background yang mantap. Oh, di sini baru ada banyak perumahan. Atau telah sunyi tadi kabul orang pula tuh. Sebab itu tempat tiada elektrik. Siapa mau bikin rumah? Mungkin lepas ini orang pasang elektrik, mungkin ada sudah tuh satu-satu rumah buat tambah. Apa ini nih? Lawa pula. Kalau dorang tidak torka ini toroka. Kalau dorang tidak toroka ini bukit nih cantik ini. Lawa. Tapi sini
Indonesia nampak king of kelapa sawit tuh. Kelapa sawit ya kan? Kelapa sawit saja. Kampung menanam. Nah, sampai kita kampung menanam. Mungkin dulu ini orang suka menanam ini sini. Semua orang-orang dia suka menanam. Terus dorongkannya apa tuh? Panggil ngam. Mana Siti? Di sini perlu sudah pekan kecil loh, macam jauh pula kan? Tapi ada pekan kan, pekan Tongod. Tongod. Ya, kau belum pernah pergi Bandar Tongod kan? Belum. Nah, Bandar Tongod ini macam dia Telupit juga. Macam Telupit juga. Nah, Bandar Tongod. Saya pernah pergi RNR sih. RNR Tongod. Daruk lah. Betul itu kalau RNR saja. Kau sendiri pun tidak pernah begitu RNR. Satu lagi yang saya terkejut kawasan sini, tematik. Dia punya cara nih tiang elektrik dia. Ya. Itu desainnya tuh, desain dulu. Macam style luar negara. Ya, Macam cantik, macam teratur. Sebab kita punya itu yang siapa punya rumah tuh atau besar betul? bukan rumah ini, macam Apa ini? macam apa ini? Masuk mana tuh? Ada bunga-bunga lagi. Ya. Macam apa ini ya? SK. SK menanam. SK menanam. SK menanam. Halo, Sumendak SK menanam nomor 24. Kirim salam. Reti ya. Arti baik. Reti ya. Kirim salam ah. Kalau kau tak nampak tuh video. Terus hingga terlimpas deh. Ini yang saya suka ikut tim dorang si Iti guys. Dorang suka jalan-jalan bah, jalan-jalan. Jadi terbuka itu mata lah. Nampak pusing satu sabah. Boleh nampak kawasan orang. Memang kalau ada orang pergi, memang saya mau ikut jadi kameramen guys. Mantap. Terbaik dari YouTube dan Facebook. Sebab banyak orang yang tidak dapat jalan-jalan batu mati. Tidak dapat jalan-jalan sebab pertama kos makan, kos perjalanan makan. Memang banyak kos lah. Nah, jadi untuk teknik dia guys, kita ikut orang yang banyak duit. Supaya kos itu semua free. Jadi kalau yang tidak berkesempatan jalan-jalan itu bagus juga ini blog-blog tempatan nih. Ya, umur saya 35 tahun baru saya terpijak di sini. 35 tahun. 35 tahun dari lahir baru hari terpijak ini di sini. terpijak di sini.
Guys, dia macam kasih turun tuh umur dia. Saya nampak muka macam 40-an sudah. 40-an sudah. Oke. Kampung Napagang. Napagang. Bagi orang-orang di sini ini tempat biasa sudah. Tapi kalau kita ini yang baru pertama ini, dia punya excited, dia lain sedikit. Sanggup merekam setiap ini perjalanan. Sebab first time. Kedua kita apa itu mau dalam macam mana musakap dalam pikiran kita mau tahu macam mana muka-muka orang sini. Macam mana dia punya muka, adakah slim-slim, adakah semendak-semendak dia semel-semel. Tapi setahu saya orang semendak-semendak Tongod semel-semel. Kan? Betul. Siti punya favorite. Siti punya pukulan belasan tahun. Jodoh tidak menentu. Jodoh tidak mengenal usia, tapi dia mengenal duit. Jodoh tidak mengenal usia, tapi mengenal duit. Kampung Malagata. Lanung. Kampung Lanung. Sungai. Oh, itu simpang tadi. Kampung Lanung. Tapi jalan sini kurang lubang loh. Kurang lubang. Sikit lori, Pak. Sikit lori, sikit kereta lah. Tapi kalau keluar di jalan besar sudah nih, ini janganlah kau bercita-cita pergi jadi saintis. Kau pakai Sabah saja. Kau pergi di Sabah saja. Angkasawan lah. Angkasawan itu kau rasa. Ini sepanjang perjalanan guys, ini yang saya suka pemandangan dia. Gunung saja sepanjang perjalanan. Yang kau stres pun kamu lalu sini kalau kamu stres. Langkabong. Macam saya pernah dengar Kampung Langkabong. Getak sama sawit lah sini besar. Getak sawit. Memang Sabah punya pendapatan Getak sama sawit Sabah nomor satu lah. Sama sawit lah. Tapi sebenarnya Sarawak yang paling besar pengeluaran untuk sawit. Sarawak. Ya, nomor satu Sarawak, nomor dua Sabah. Oh, mungkin dia orang punya tanah banyak yang rata, Pak. Kebanyakan rata. Itulah yang dia orang boleh tanam semua produk sawit. Itu yang saya heran itu, kenapa banyak orang Sarawak melancong di Sabah? Kalau di sini banyak lagi. Bikin stres betul kalau pemandangan sawit saya. Tapi memang pendapatan dia memang tip top lah. Sebab sawit kan, orang banyak mahal sedikit lah. Apa di sini? Dompirut. Wih, Ini sekolah Dompirut. sekolah Dompirut. Lengkabong. Masih Lengkabong. Masih lagi Lengkabong.
Oke guys, sekarang kita berada di Jalan Penanga dan sebentar lagi kita akan memasuki Jalan Tolupit Tongod. Jadi sekarang kita sudah tahu yang jalan raya ini boleh tembus ke Jalan Tolupit Tongod dengan melalui Jalan Penanga. Pinanga. Jadi setahu saya di sini majority dia dusun Liwan sama dusun ini Mangkahak sama dusun Labok. Labok, Liwan, Mangkahak. Setahu saya lah di sini majority dia dusun ini 3 ini dusun. Woi. Oke. Tapi perumahan sini saya nampak maju juga nih. Perumahan sini. Perumahan tepi jalan lah. Saya nampak perumahan sini oke aja, maju juga. Cantik-cantik lah gitu, no. Toki-toki kelapa sawit. Toki-toki kelapa sawit. Jadi ada banyak rumah yang baru dibina lah, saya nampak di sini. Jadi itu menunjukkan kita punya masyarakat bertambah maju lah. Sebab baru jadi orang dapat itu klaim tanah derang karena lipas tuh jalan raya. Itu gitu. Ya. Dan rumah terus. Tapi saya rasa sini dorang ada pekerjaan di sini juga, Pak. Tolupit Tongod akhirnya. Simpang Luyukan. Tolupit Tongod. Oke. Akhirnya saya nampak juga ini tempat Siti membeli dulu. Tuh nah tuh. Ini game di. Di situ lah tuh. Mungkin masa itu Siti mabuk, Pak. Dia tidak nampak itu bangunan. Akhirnya kita sampai di Tongod. Sekarang kita di Tongod sudah. Jadi nanti lagi kita sambung kita punya channel akan datang. Oke. Tembus sudah. Mantap. Jadi kami percaya sudah guys yang boleh lalu sudah.